81 il Yaban Hayat Challenge serimizin yeni bölümünde Kastamonu'dayız. Şu an Kastamonu'nun en işlek meydanlarından bir tanesindeyim ve dağlara, doğaya çıkmadan önce insanlara bir soracağız. Burada hangi hayvanlar yaşıyor? Nereye gidebiliriz? Takip ediyorum abi. O yüzden geldim zaten. Sizi takip ediyoruz yani. Abi nerelere gidelim? Küre Dağları Milli Parkı olsun, herkesin bildiği gibi. Ilgaz Dağları olsun. Delik geyik hepsi var. Belgesellerde sen çıkıyor, görüyoruz da ben hiç ayı görmedim ki ya. Valla Kastamonu ayısı meşhur diyorlar. Daha ben 42 senedir Kastamonluyum, daha görmedim yani. 42 senedir ben görmediysem hani... Hangi takım tutuyorsun? Galatasaray. FETÖ'cüsün. Şimdi dağlara doğru yola çıkmaya başladık ama dağlara çıkmadan önce de bu yolun çevresinde, şehirden dağlara uzanan bu yolun çevresinde yırtıcı kuşlara da gözümüzü dört açıp bakacağız. Ne ses geldi? Yani Kastamonu'nun ormanlarının ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Taş düşebilir, ayı çıkabilir Allah'a emanet. Yes! İşte bu. Kurt. Abi kurt. Çek. Çek. Al Doğan'a al. Karşımızda bir çakal var ama mükemmel. Arkadaşlar herkese merhaba. 81 il Yaban Hayat Challenge serimizin yeni bölümünde Kastamonu'dayız. Şu anda Kastamonu'nun şehir merkezindeyim ve burada insanlara 81 il Challenge formatımızda her bölümde olduğu gibi yaban hayatını soracağım. Buradaki insanların bize verdiği brieflerle rotamızı dağlara, doğaya, ormanlara doğru çevirip yaban hayvanlarının peşine düşeceğiz. Şimdi ben çok merak ediyorum. Burada hangi hayvanları görebileceğiz? İnsanlar bizi nereye yönlendirecek? Bir beraber şöyle yürüyelim, soralım. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Tanıdım sizi hemen arkadan. Teşekkür ederiz. YouTube'dan seyrettik de hep karşı. Teşekkür ederiz. Biz yaban hayatı çekiyoruz. Buyurun size yorumunuzu alalım. Gidiyoruz yani. Gece gel yani. Biz yaban hayatını çekmeye geldik. Biliyorum, gördüm. Hoş bulduk. Kastamonu'dayız bu bölümde. Ve burada nereye gidelim diye önce insanlara soruyoruz. Yani sizlere Ama soruyoruz. biz bilmiyoruz. Ama sizi takip ediyoruz yani. O zaman siz de bizimle beraber burada ne var göreceksiniz yaban hayvanlarını. İnşallah. Küre Dağları'na gideceğiz. Vardır oralarda. Orada şu anda kar da var. Var mı kar? Var. Bakalım inşallah. Vakit Teşekkür oldu. ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. İyi günler. Bakalım arkadaşlar neler çıkacak soruyoruz. Abi sana da soralım istersen. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Abim de bizi sağ olsun burada karşıladı, misafir etti. Abi nerelere gidelim? Bir de senden duyduk ama yine duyalım. Şimdi Kastamonu orman olarak çok büyük bir orman yapısına sahip bir yer. O yüzden vahşi yaşam konusunda da çok geniş bir hayvan popülasyonuna sahip. Küre Dağları Milli Parkı olsun, herkesin bildiği gibi. Ilgaz Dağları olsun, Daday, Ballıdağ bölgesi olsun. İşte Yaralıgöz tarafları olsun. Yani orman açısından çok geniş bir alan. Burada inşallah geyik, yaban domuzu, karaca gibi belki daha farklı hayvanlar da görebileceğiz inşallah. Yakalarsınız yani. İnşallah Ümit abi. ederek şey yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz İnşallah. çok. Bu arada arkadaşlar abim de dediği gibi alan çok geniş. Alanın geniş olması bizi bir tık zorlayabilir. Çünkü her yer orman, her yer dağlık, Evet, aynen. her Çok yerde geniş bir hayvan alan var. ihtimali var. Alan geniş olunca hayvanı görme ihtimali de biraz zor oluyor. O yüzden bu bölümde fotokapan çalışmalarına biraz yoğunlaşmamız lazım. Kastamonu'ya Çok güzel gelip olur. de ayıyı çekmeden dönmek olmaz. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Etraftaki insanlara soralım. Bakalım onlar neler biliyor. Nereye yönlendirecekler bizi. Hep beraber gezelim. Merhaba, hoş geldin. Merhaba abi. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Ben de iyiyim, sağ olun. Takip ediyor musun? Takip ediyorum abi. O yüzden geldim zaten. Şurada bekliyordum aslında siz de. Ciddi mi? Arabayla gelir diye. Orada da Kastamonu yazısı varmış. Güzel orası. Dedim kesin burada çekerler video falan. Orada bekleyeyim dedim sizi. Bak seni de aldık hemen videoya. Tesadüfen denk geldik. Aynen. Bolu'yu çektik, Antalya'yı çektik, Evet. Karabük'ü çektik, Karabük'ü çektik. Kastamonu'ya geldik. Burada nerelere gidelim? Abi öncelikle burada Araç'ta bir yayla vardı. İsmini şimdi tam hatırlamıyorum. Bayağı Araç oldu. ilçesinde. Araç ilçesine doğru giderken bir yayla var. Orası da belki güzel bir şeyler çıkabilir hayvan olarak. Onun dışında araca doğru giderken biz mantar toplamaya gidiyoruz genelde. Zaten siz de biliyorsunuzdur kanlıca mantarı. Orada bir kere babamgil tavşan görmüştü. Belki oralarda tavşan görme ihtimaliniz var. Onun dışında zaten Kastamonu ayısıyla meşhur olduğu için ayı görürsünüz diyeceğim ama Bize kış olduğu için bilemiyorum. Bize ayı bulacağımız yerler söyle. Siz ayı bulacağınız yerler abi çok fazla o kadar bilgim yok ama genelde Ilgaz tarafında net bulursunuz. Bulamazsınız deseydin sen de ikonik önceki Yok bölümler abi. gibi olacaktı. Sizin bulacağınıza ben inanıyorum. O yüzden Teşekkür ederiz. Yani inşallah şansımız yaver giderse biz de güzelce çalışıp bulmaya çalışacağız. Şöyle bir yürüyelim. Orada birkaç kişiye soralım beraber. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Beğendiniz mi abi buraları? Beğendik ya, güzel bence. Amca merhaba. Nasılsınız? İyiyiz. Biz belgesel çekiyoruz, program yapıyoruz. Tamam. Kastamonu'ya yaban hayatı görüntülemeye geldik. İyi ettiniz. Burada hangi hayvanları nerede görebiliriz? Tavsiye edebileceğin yerler var mı? Vallahi oğlum bura şehir içi. Şehir içinde bir şey göremezsin. Yok, biz burada önce sizlere soruyoruz, sonra dağlara gideceğiz. Sen bizi nereye gönderebilirsin? Nereye gidelim? Mesela örnek veriyorum, Küre Dağları. Pınarbaşı,
Efendim, Dadayı Selalmaz tarafı. Ben buraları biliyorum. Bir de burada bir laf varmış. Ayı çıkabilir, taş düşebilir. Orası Ankara yolu, eski yol. Nerede görürüz ayıları? Ayıları ben görmedim şimdiye kadar. Tamam, inşallah biz görürüz. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ilgaz dağları var, Kure dağları var. Ilgaz. Her türlü hayvan şeyi vardır. En çok hangi hayvan var? Vallahi ben görmedim ama var. Ayı, kurt. Var. Elik, geyik hepsi var. Teşekkürler, iyi günler. Burada çok fazla bilgi alamıyoruz. Bir çekimsellik var hafif. Genç yok ki abi. Hep nüfus biraz yaşlı gibi geldi bana ama. Gel. Ben de avcı olduğum için. Öyle mi? Hoş geldin, sefa geldin. Hoş bulduk abi. Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş bulduk. Çok güzel. Biz de çekim yapıyoruz işte. Öyle mi? Yani buradaki insanlara soruyoruz önce Allah bir razı olsun. nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz. Sonra rotamızı çevireceğiz dağlara. Nereye gidelim siz söyleyin. Ilgaz var. Ondan sonra Küre dağlarımız. Buralarda ayı olsun, karaca olsun. Bunların mevcut. Biz mesela şimdi hedefimiz ayı diyelim. Şimdi Kastamonu ayılarıyla meşhur. Biliyorum. Küre'ye mutlaka uğrayacağız. Zaten Ilgaz üstünden geldik. Bayağı güzel ama kar var orada çok fazla. Evet, kar var. Küre'de de büyük ihtimal kar vardır ama tabii Ilgaz kadar olmaması lazım diye. çıkışında çoğunlukla rastlayabilirsiniz. Yani. Bakalım biz çekmeye çalışacağız. İnşallah. Denk Ama gelirse çekileceğine eminim ben. bakalım çalışacağız ya. İnşallah. Sosyal Bugün- medyadan zaten takip ediyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ama bir fotoğraf alayım inşallah. Tabii çekinelim abi. Abi bir fotoğraf alsak ya. Oluş gel, seninle Gel. de çekelim bak. Sen de büyüyünce avcı olursun belki abin gibi. Gezdersin. Fotoğraf avcısı olsun. Teşekkürler. Biz şimdi Kastamonu'da yaban hayatı çekmeye geldik. Yaban hayatı, hayvanları belgesel çekmeye geldik. Evet. Burada hangi köye, hangi dağa, hangi ormana gidelim ki o hayvanları daha iyi görelim? Sizin önereceğiniz yerler var mı? Ben Alife Köyü'nün muhtarıyım. Aynı zamanda DS'den emekliyim. Bizim burada şimdi şu anda böyle bir yaban hayvanı merkezde yok. Ama Ağlı, Devrekhanı, Ilgaz Dağı'nda Ya görebiliriz. yok, bizim merkezde olma amacımız nereye gidelim diye sizden rehberlik istiyoruz. Yani siz, Mesela, ben de sana söyleyeyim, benim kangal köpek var. 2 tane, 3 tane mesela. bende de kurt var 2 tane. Kurt kangal kurdu yer. Ben kurtçuyum ama kangal Şimdi kurdu yer. kangal kurt meselesine Mesela girmeyelim. şimdi yaban hayvan senin dediğin keklik, pardon. Ayı. Devrekhan tarafında bu. Ağlı tarafında da bu. Aa. Küre, bu onunla daha büyük. Biz şimdi hedefimiz Sen Küre. daha iyi biliyorsun hocam. Konuşsana. Bak esas hayvancılığın başı o baytar. Şimdi Küre çok büyük bir yer. Küçük Ama yer. neresine gidelim Küre'nin? Kure'nin de bir kılavuzu var. Orada da benim gibi bir muhtar bulursun. Sorarsın neresine gidelim diye. Doğru mu muhtarım? O da muhtar bak. Evet. Kaçıyor. Yani kaçma. Yani rehber araya. Bakalım biz de araştırıyoruz ya. Hangi takım tutuyorsun? Galatasaray. FETÖ'cüsün sen. Ben senden FETÖ'cü. Ben gidiyorum. Bu da yeter. Sağ olasın abi, görüşürüz. Seni şimdi bir yere yollasak seni. Fener'deymişsin Fener. Sen ne yapıyorsun? Biz yaban hayatı çekmeye geldik ya. Nasıl hayat, yabancı hayat? Efendim? Nasıl? Ben de sana soruyorum, nasıl yaban hayat? Aynı. Burada nereye gidebiliriz? Bizi yönlendir. Valla buradan gezecek bir yer ancak kaleye çıkabilirsin. Yok, Küre dağları mı, Küre Dağı- Ilgaz mı? Nereye gidelim? Valla ben fazla gitmedim de bilmiyorum. Ayı ha. gördün mü? Hiç hayatında ayı gördün mü? Yok abi nerede? Nasıl Kastamonulusun? Kastamonu ayılarıyla meşhur. Şaşırdım ya, ben hiç görmedim ki. Biz göreceğiz. Yanlış anlama. Bazen belgesellerde sen çıkıyor, görüyoruz da ben hiç ayı görmedim ki. İşte biz de o belgesellerden birini yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ ol abi. Hayırlı işler. Görüşürüz, kendine iyi bak. Biz daha fazla durmayalım da FETÖ'cü olduk çünkü. 2 dakikada nasıl olduysa. Neyse, şöyle biraz daha soralım, sonra dağlara doğru gideriz. Ayı çıkabiliyor, taş düşebiliyor, sarımsak, Kastamonu Taşköprü sarımsak. Abi şeyi zannediyorlar. Bak merhaba abi, nasılsınız? Merhaba, nasılsın? Merhaba, sağ olun. İyiyim yani. Biz yaban hayatı çekiyoruz, teşekkür ederiz. Dağlara gideceğiz biraz sonra. Senin tavsiye edebileceğin yerler var mı? Sarp'ın deposu derler buradan giderken. Küre'ye inmeden onun etrafında dağlar vardı. Onlarda bulursunuz. Bir de Küre'yi geçince Azdavay tarafına Zümrüt Tepesi derler ki Sarp'ın deposu derler. O Azdavay dediğin taraf şu an aklıma yattı, bir oralara uğrayacağım. Tosta da güzel, Tosta da güzel mesela. Dediği gibi Ilgaz Dağlar da güzel. Şeyi tercih ederim mesela Cide sahilleri mesela. Genelde aynı yerler söyleyeyim. Ayı görebilir miyiz orada? Ayı görmemiz biraz mümkün değil. Ayıyı bu tarafta göremezsiniz abi.
ben lafını özür dilerim. Biz ayı göremeyiz. Tarafta belki o fabrika deresi dediğimiz yerlerde mesela uzun güney derler fabrika deresi oralarda görmeniz geceleri falan imkanı olabilir belki. Bağlıdağ'da mesela. Çekinelim gel. Dadayın Bağlıdağ denilen yerde ben 10 kere belki o büyük kemikli buyurdu elikleri, geyikleri gördüm. Karaca, geyik. Tosun'da dediği gibi tavşan, geyik, karaca. Şimdi ayıyı biz bulamaz mıyız burada Kastamonu'da? Valla Kastamonu ayısı meşhur diyorlar. Daha ben 42 senedir Kastamonuluyum. Daha görmedim. Biz geleli bir gün oldu. Bakalım görebilecek miyiz? 42 senedir ben görmediysem hani mümkün değil artık ne çekilmişti diye diyorum Doğan abi. Öyle Abi biz çekeceğiz ya. Üzgünüm yani. Biz çek yine de inşallah denk gelir biz de görürüz sayende. İnşallah abi. Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Allah'a emanet. Var mı isteğin? Teşekkür ederim. Değer kattın. Sağ olasın. Amca teşekkür ederim. Çok sağ ol. Olmadı gel. Tekrar çek. Oğlum elim havada çıktı. Tamam. Teşekkürler Ömer. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar Sağ olasın. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim abi ben sana. Buyur abi. Bir de taş düşebilir, ay çıkabilir yazıyor. Bir yerden onu bilmiyorum. Nerede? Bilmiyorum ama. Gerçekten doğru mu? O doğruymuş. Bir söylesene tekrardan. Taş düşebilir, ayı çıkabilir. Allah'a emanet. Sağ olasın abi. Şimdi dağlara doğru yola çıkmaya başladık ama dağlara çıkmadan önce de bu yolun çevresinde, şehirden dağlara uzanan bu yolun çevresinde yırtıcı kuşlara da gözümüzü dört açıp bakacağız. Şehirden dağlara doğru yola çıktık ve dağlara doğru gittiğimiz bu yolda sağımıza solumuza çok iyi bir şekilde bakıyoruz ki yırtıcı kuşundan ayısına, ayısından kurduna kadar hangi hayvanları görebilirsek görelim onları görüntüleyip sizlere göstermeye çalışacağız. Tıpkı Karabük'te olduğu gibi orada da geyik, karaca gibi hayvanları görüp sizlere göstermiştik ve bakın hemen sağ tarafında şurada bir kuş görüyorum. Muhtemelen karga. Bu hayvanlar gibi yırtıcı kuşlar da buralarda gezdiğini biliyorum. Biraz sonra bu ağaçların üstündeki yırtıcı kuşlara da odaklanacağız. Ve ekipmanlarımızla görüntülemeye çalışacağız. İnşallah. Abi hoş geldiniz. Hoş bulduk abi, nasılsın? Hoş geldin abi. Hoş geldin kardeşim. Nereye böyle abi? Sizin dağlara geldik ya. Kastamonu yaban hayatı çekeceğiz. İyi yapmışsın. Şöyle dağlara çıkıyoruz. Kar var mı yukarıda? Abi buralarda yok da Kastamonu daha ileride Ilgaz'da falan vardır yani. Ilgaz'a gittik ya dün. Uğradık oraya bir. Şimdi şöyle ayı falan çekmeye çalışacağız bakalım. İnşallah abi. Denk gelir. Nereye gidelim en çok? Gece buralarda da var yani. Gece mi? Aynen. Tamam. Gece geleceğiz buralara zaten ya. Gece çıkar abi. Bakalım inşallah. Şimdi bu ağaçların üstünde genelde yırtıcılar, şahin, kartal gibi yırtıcı kuşlar uçuyor diyecektim ki tam önümüze kondu. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şans, böyle bir denk geliş yok arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar yani öyle bir şans var ki bizde umarım devamı da olur. Daha Kastamonu'nun yaban hayatında bu yırtıcı kuşların da varlığını gösterirken önümüze bir şahin kondu. Gerçekten o hayvanı örgütlesek desek ki biz bak tam burada yırtıcı kuşlar yaşıyor dediğimizde gel o ağaca kon desek konmaz. O derece güzel bir karşılaşma oldu ve bunu hem Onur abi hem de ben çok güzel bir şekilde görüntüledik. Sizler de gördünüz. Şimdi Kastamonu yaban hayatında şahinlerle, kuşlarla başladık ama yeşilbaş ördekler uçuyor şu an. İlerleyen aşamalarda iz takibi ve fotokopi çalışmaları sonrasında yırtıcı memelileri de görüntülemeye çalışacağız. Hedefimiz bozayı. Bakalım bu yol bize neleri çıkaracak. Kastamonu dağlarına doğru ilerlerken bir ağacın üstünde yine şahin karşımıza çıktı. Çok iyi bir şekilde görüntüledik onu. Uçtu mu? Evet, gerçekten mükemmel bir yer. Yani drone'la şöyle etrafta manzarayı alalım derken aynı zamanda buranın doğal güzelliklerini de sizlerle görmüş oluyoruz. Şimdi drone'u indirdikten sonra ilerleyen yerlerde belki drone'u bir de ormanda hayvanları aramak için gönderebiliriz. Çünkü şu etrafa baktığımda, açıklığı gördüğümde gerçekten duramıyorum. Etrafa böyle drone'la hayvan aramak için bakmak istiyorum ama tabii ki de yetişmemiz lazım. Hava kararmadan
çekimlerimizi yapmamız lazım. O yüzden arabaya doğru indiriyorum şimdi drone'u. Ah! Ben otelleri nasıl görmedim ya? Drone düştü. Abi drone düştü ya. Drone'u kurtarma operasyonumuz başladı diyebilirim arkadaşlar. Drone'un GPS'ine baktığımda suyun öbür tarafında görünüyor drone. Dolayısıyla sudan geçmem gerekiyor. Hava oldukça soğuk. Ayağımı hissetmiyorum ya. O derece yani çizme ama çizmede içinde ne bir polar var ne de bir ısılı yalıtımı var. Hiçbir yalıtım olmadığı için direkt soğuk ayaklarıma işliyor ve üşümeye başladım gerçekten. Vücudum da soğumaya başladı. Bir an önce bulmam lazım. Su da gittikçe artıyor. Şimdi bu kayaların da yani taşların da altını bilmiyoruz. Zemini tam bilmiyoruz. Bilmediğimiz için ayağımız kayıp düşebiliriz. Bu sefer kıyafet de fayda etmez. Komple ıslanırız. O yüzden çok dikkatli bir şekilde şu anda nehirden ilerliyorum arkadaşlar. Şu an dizime kadar su var. Yani şöyle göstereyim sizlere. Yani bu dizime kadar olan suya ekipmansız giremezdim. İlk ekipmanımı yanımda getirmişim. Ki drone'u şu anda sağlıklı bir şekilde kurtarmaya çalışabiliyoruz en azından. Şimdi mesele arkadaşlar şu ağaçların içerisinden geçememek. Yani buradan içeriye girmeye çalışamam elbette. O yüzden hayvanların kullandığı bir patika aramaya çalışıyorum. Yani sonuçta hayvanlar su içmeye bu akarsuya geliyorlar muhtemelen. Ve bu akarsuya su içmeye nereden geliyorlar? Örneğin sağ taraftan mesela patikalar var. Mesela buraya hayvan su içmeye kullandığı rota belli. Anladınız mı? Hayvanlar buradan gelmiş böyle. Burası bir patika oluşturmuş. Ve bu patikada şöyle eğilerek sularını içmişler. Ben de onların izlediği patikadan devam ederek en azından yolumu kolaylaştıracağım. Her şey iyi hoş ama bir şeyi kaçırdık tabii ki de. Evet burası bir hayvan yolu. Buradan hayvan geçmiş ama hangi büyüklükteki hayvan geçmiş? Bu önemli. Muhtemelen işte karaca, tilki gibi, porsuk gibi hayvanlar geçmiş ki buradan bu kadar dar. Gördüğünüz üzere bu dalların arasından geçmem gerekecek. Yine de önceki yerden daha iyi. Buradan geçmek yine diğer yerlere göre daha kolay olacak. Kafa karışıklığı olmasın. Buradan geçtim az önce. Şimdi ikinci kez geçeceğim. Kamerayı oraya kurdum. Sizler buradan nasıl geçtiğimi görün diye. Şimdi kendim geçiyorum. Oha, oradan bir şey hareket etti. Kendi oynattığım taştan korktum ya. Bu kaya topraklar arasında çünkü akrep vesaire çıkabilir. Dikkat etmekte fayda var. En sıkıntılı yer de burası işte. Kuşburnu. Kuşburnu oldukça dikenlidir ve her yerinizi yırtar. O yüzden kafanıza gelmeden en azından kollarınızla şöyle kuşburnuyu açın. En az zarara bu şekilde girersiniz ama ellerim yırtıldı, her yerim yırtıldı. Böyle bir şey görmedim. Ya bir drone, sen nelere kabilsiz görüyor musun? Ah! Her yerim yırtıldı, her yerim. Yüzümü korudum ama. Ah gözüm. Koruyamamışım. Az bir şey geldi yine. Az önce nasıl geçtin diye soranlara arkadaşlar az önce geçtik ama işte bazen sol tarafta olan dikenler sağ tarafta olmuyor. Sağ taraftan geçiyorsunuz. Geçtiğiniz yerden 1 santim kenara saptadığınızda böyle durumlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Neyse drone'a az kaldı. En azından drone'u kurtaralım da gerisi artık önemli değil. Hayatta hiçbir emek karşılıksız kalmadı arkadaşlar. Drone ne yazık ki kullanılamaz durumda. Şarjı hala yanıyor. Lan şarjın olsa ne yazar çalışamadıktan sonra. Sol arka ayağı kopmuş. Onun dışında sağ arka ayağı parçalanmış. Başka da bir zarar yok. Kamerasında zarar yok. Sol ve sağ ayaklarıyla beraber pervaneleri değişecek. Başka da bir zararımız yok. Yapacak da bir şey yok.
Biz yolumuza devam edelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar, Kastamonu'da öyle yollar gidiyoruz ama yaban hayatı peşindeyiz ama bu yollar öyle kolay gidilmiyor yani. Çamur, yağmur, devam. Evet arkadaşlar, arazi çalışmalarımıza devam ederken artık mola vermenin zamanı geldi. Güneş batmadan önce karnımızı doyurmamız lazım. Yağmur yağıyor ve çam ormanlarının içerisindeyiz. Kastamonu dağlarında bir noktada ve öyle hissediyorum ki ayılar etrafımızda. Yani burada onlarca ayının olduğunu tahmin edebiliyorum. Şimdi üstümü giyineceğim. Buraya kurulacağız. Araç üstü çadırımızı açacağız. Burada biraz dinlenip karnımızı doyurduktan sonra gece yarısı tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Oğlum yürü. Geldik. Şimdi barbekümüzü kurduk ama gerçekten ciddi anlamda bir yağmur yağışı var. Ormanın altına sığındık. Biraz daha az yağmur alıyor. Bir an önce burada karnımızı doyurup harekete geçmemiz lazım. Börü de ıslanıyor, biz de ıslanıyoruz. Ama olabildiğince az ıslanarak, karnımızı da doyurarak Kastamonu'nun bu dağlarına fotokapan çalışması, iz takibi yaparak yolumuza devam edeceğiz. Gerçekten 81 ilde yaban hayatı görüntülemeyle beraber 81 ilde de mangal yapıyoruz. Oranın doğasında vakit geçiriyoruz. Yaban hayat challenge deyince sadece o hayvanları görüntülemeye yönelik algılamayın arkadaşlar. Aynı zamanda o bölgenin doğasında vakit geçirmek ve bu doğal güzellikleri sizlere göstermek de bu projenin içerisinde yer alıyor tabii ki de. Hem kamp yapıyoruz, hem güzel bir vakit geçiriyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz ki burada geçirdiğimiz anıları da sizlere güzel bir şekilde yansıtabilelim. Börü, gel.
Evet arkadaşlar, şimdi Börü'yle beraber ön araştırma için buraya kurduğumuz foto kapanı kontrole gideceğiz. Onur abi de var. Hep beraberiz. Bakalım foto kapandan ne çıktı? Şu an burada dinlendiğimiz bu noktada, Kastamonu'nun bu yağmurlu, sisli ormanında hangi hayvanlar var? Foto kapandan elde ettiğimiz görüntüler bize gösterecek. Bakalım. Sonra da gece olduğunda onları birebir görüntülemeye çalışacağız. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ön araştırma için kurduğumuz foto kapanı kontrole gidiyoruz. Onur abi, ben, Börü hep birlikteyiz. Ve gerçekten az kişi olduğumuz için bir şekilde kamerayı da çekmeye çalışıyoruz. Aksiyonlu durumlar var. Yani az önce şuradan bir ses geldi. O sesin neye ait olduğunu bilemedim. Börü'nün verdiği tepkiden dolayı yani fark ettik. Gerçekten inanılmaz dakikalar yaşıyoruz şu anda. Az ileride de zaten foto kapanımız var. Foto kapanda ne çıktığını çok merak ediyorum. Esas olan buradaki canlıları foto kapandan gördükten sonra da Onur abiyle birlikte arabayla o hayvanları birebir görüntülemeye çalışacağız. Bu arada Börü tetikte yani. Bir oraya bir oraya. Evet. Şöyle gideceğiz abi. Börü gel buraya. Bu arada muazzam ortam arkadaşlar. Şöyle ormanı görebilirsiniz. İnanılmaz. Gitgide de karanlıklaşıyor orman. Abi dikkat et. Hem kaygan hem de karanlık ormana girdik. Yani Kastamonu'nun ormanlarının ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Gerçekten muazzam ortam, muazzam bir atmosfer ve ürkütücü anlar devam ediyor yani. Şu ortama bakar mısınız şuraya? Böyle bir şey yok. Yani yürü. Gel oğlum. Nereye? Gidiyor muyuz? Bulacağız mı ayıları? Ayıları, kurtları bulacağız mı oğlum? Hadi, hadi. Onur abi, sen ne düşünüyorsun? Şimdi foto kapana az kaldı. Yani Kastamonu'nun boz ayısı biliyorsun. Evet. Meşhur. Ayı düşebiliyor, taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor diyorlar. Ayı bize çıktı kesin. Kesin çıktı. Bakalım. Bakalım. İnşallah güzel neticeler almışsınızdır. Güneş nasıl olduysa bir anda ortadan kayboldu. Böyle bir şey yok. Kapkaranlık hale geldi. Sis çöktü. Zaten inanılmaz yağmur yağıyordu. Şu an böyle yani Börü bir sağa koşuyor, bir sola koşuyor, geriye koşuyor. Ben de hani her taraftan ses duyuyorum. Biliyorsunuz bu tip işte orman içlerinde Börü! her taraftan ses geliyor. Buraya gel. Müdahale etmeden foto kapana gidelim. Yani müdahale etmeden duramıyorum çünkü Onur abinin dediği gibi sis bastı, yağmur halen yağmaya devam ediyor. Sis bastığı anda Börü de yani gözümüzün önünden kaybolması an meselesi oluyor ve bu bizim için çok riskli hale geliyor tabii ki de. Çünkü etrafta şu anda halihazırda başka yaban hayvanların olduğunu biliyorum. Gel oğlum. Gel. Nereye gittin sen bakayım? Ha? Nereye gittin? Baba bırakılır mı? Ha? Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar yani Kızılcahamam'da sürekli çekiyorduk. Sürtünme ağaçları vesaire gibisinden hani konuları ama sanmayın ki sürtünme ağaçları sadece Kızılcahamam'da var. Sadece Ankara'da var. Sadece Kars'ta var. Boz ayının yaşadığı tüm ortamlarda bu ayıların sürtündüğü, birbirleriyle iletişim kurduğu ağaçlar var. Şimdi bizim de yanından geçtiğimiz ağaçların belki birkaç tanesi sürtünme ağacıdır diye düşünürken bakın burada bir ağaç buldum. Ben bunu fotokapan kurmaya geldiğimde fark etmemiştim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu ağaç bir sürtünme ağacı. Ve bu ağaçlarda bozayılar sürtünerek birbirleriyle iletişime geçiyorlar. Bu ağaçların olduğu yerlerde daha çok bozayıyla karşılaşma ihtimalimiz oluyor. Bana ses geldi. Ne ses geldi? Bizim fotokapana doğru alandan çıt çıt diye ses geldi. Az önce ben de duydum. Börü de bu tarafa doğru gitti. Nerede Börü? Börü arkaya doğru gitti. Fotokapandan ters yöne gitti. Abi zaten tetikteyim. Ha, anlık şey yapma. Vallahi çok kalbim küçük atıyor. Nerede Börü? Börü! Evet abi, hazır mısın? Hazırım Doğan abi. Börü de hazır. Ve foto kapanın yanına geldik. Foto kapan da hazır bence. Şöyle arkadaşlar, inanılmaz görüntülerin çıkacağı bir kapan bu. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Bu ağaçtaki bu foto kapandan Kastamonu'da hangi hayvanların yaşadığını en azından bir haftalık zaman dilimindeki kayıtlara göre
sizlerle paylaşmış olacağız. Abi sana şöyle teşrif edeyim. Ben bir kontrole başlayayım. O heyecanlı, o beklenen an geldi. Bu foto kapanda yani çok fazla lafı uzatmayacağım ve neler çıktığına hep beraber bakacağız. Bu arada birkaç ayar yapmam lazım şuradan. Arkadaşlar yaklaşık 84 tane görüntü var ve bu 84 görüntünün birçoğu bence buradaki yaban hayvanlarından oluşuyor. Ben geçmişe dayalı birçok çalışma yaptım ve yaptığım çalışmalarda hep ne kadar çok görüntü çıkarsa o kadar sevinirdim. Halbuki bunun yanlış olduğunu görüntüleri incelemeye başladığım günden bugüne yaklaşık 12 yıllık tecrübeyle karar verdim. 1000 görüntü aldığınızda bu verimli bir çalışma olmuyor. Çünkü önünde çalı çırpı geçiyor veya güneş hareketini çekiyor. Hareket sensörünü hassas moda ayarladığınızda verimsiz çalışma yapmış oluyorsunuz. Ama böyle 50, 80, 90, 100 arasında görüntüler alıyorsanız burası işlek bir patikadır. O görüntülerin de çoğu gerçek görüntülerdir. Buradaki yaban hayvanlarının görüntüleridir. Ben şimdi heyecanla o görüntülerin ne olduğuna bakıyorum. Onur abi hazır mısın? Hazırım Doğan abi. Arkadaşlar hazır mısınız? Börü hazır mısın? Ben de hazırım. Arkadaşlar şimdi birinci görüntüden başladım. Foto kapağını buraya kuruyoruz. Bizim kurma görüntülerimiz her zaman olduğu gibi burada zaten mevcut. Bir ara karlı dönem olmuş. Burada bir kar yağmış. O karlı dönemde ben ayı bekliyorum. Şöyle geçerken ikinci görüntülerden bakıyorum. Börü değil. Gerçek bir kurt. Dağların kurdu, bozkurt. Mükemmel bir görüntü var. Onun haricinde taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Bakalım ayı çıkmış mı? Yes! İşte bu. İşte bu. Yağmur da. Ben vurdum ya. Her yerim ıslandı. Neyse. Arkadaşlar inanılmaz bir şekilde, inanılmaz değil bu arada. Niye inanılmaz dedim ben? Ayıyı burada çekmek zaten mümkün. Burası Kastamonu. Kastamonu ayılarıyla meşhur. Ve Kastamonu'nun ayısını da şu anda ekranda izliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde görüntüledik. Arkadaşlar Kastamonu'daki ne ilk ne de son çalışmamız. Bu foto kapan burada duracak. Bizim 81 il challenge çalışmalarımız çok hızlı gerçekleştiği için kısıtlı zamanda en iyi görüntüleri almaya çalışıyoruz. Yaklaşık bir haftalık bir zaman diliminde burada güzel çalışmalar yapmaya çalıştık. Foto kapan çalışması sonucunda burada hangi hayvanların yaşadığını gördünüz. Şimdi gece yarısı, gece görüş ekipmanlarımızla, gece ekipmanlarımızla arabayla birlikte İşte Kastamonu'nun altını üstüne getirme zamanı. Hem sağa hem sola hem yukarı hem aşağı her yere bakarak buradaki hayvanları birebir el fenerleriyle görüntülemeye çalışacağız. Rast gelsin diyorum o zaman. Evet arkadaşlar şimdi gece oldu. Gerçekten yoğun bir yağmuru atlattık, kuruduk arabada. Bayağı ıslanmışız çünkü. Hem yemek yerken hem börüyle iz takibi yapıp foto kapağını kontrol ederken şimdi yağmur dindi. Yağmurun hemen arkasından zaten orman çok canlı olur. Genelde kar yağışı olsun, yağmur yağışı olsun. Yağış bittikten sonra hayvanlar aktif hale gelirler. Onur abi. Efendim Doğan. Neler göreceğiz ya? Foto kapağından gördük ama yetmedi biliyorsun. Bizim kendimizin de görmesi ve görüntülememiz lazım. Şimdi senin de az önce söylediğin gibi bir köyün yamacından yukarıya doğru, ormana doğru çıkıyoruz. Kamp yaptığımız yere de yaklaşık 3-4 kilometre bir mesafesi var buranın. Şimdi bu köye doğru yaklaşan hayvanlar teorisi biliyorsun bunu defalarca tecrübe ettik. Gerçekten kurtlar, ayılar, özellikle yırtıcı hayvanlar köye yaklaşıyor. Karacalar ve geyikler gibi hayvanlar da köyün yanında belki kendilerini daha fazla güvende hissettikleri Abi domuz çık. Domuz. Sağ uçuk koşuyorlar. Alıyorum kayıt. Işık tut, ışık. Doğanay çok güzel abi çektik ya. Sen şanslısın valla. Valla sen şanslısın. Ben hiç bakmıyordum. Zaten ışık bana doğru ama vurduğu zaten için görmüyordum da. Gündüz Şahin'in önümüze konmasıyla şansımızı ben... Evet yani o sahneyi bence şimdi bir daha koy. Evet. Bir daha hatırlatalım. Mükemmel. Eğitimli Şahin olsa bunu yapmazdı. Şimdi domuzlar. Evet başka canlıları da göreceğimizi düşünüyorum. Hadi ilerleyelim Doğan. Şu anda bakın arabayla gitmemize rağmen sağdan soldan havlayan köpeklerin sesini duyabiliyorum. Köpekler bize rehberlik ediyor arkadaşlar.
bölgede herhangi bir hareketlilik olduğunu köpeklerin havlamasından da hissedebiliyorum. O yüzden yani etrafa şöyle fenerlerle de bakarak devam ediyorum yoluma. Kurt! Abi kurt! Çek! Çek. Al Doğan al. Ver. Tutuyormuş. Çekiyor musun abi? Çekiyorum. Biraz sola götür. Sola. Tamam, çok güzel. Dur. Kurt mu çakal mı o? Çakal. Koşuyor arkadaşlar. Çakalı çektik şu anda. Karşımızda bir çakal var ama mükemmel. Ama yanında tilki var biliyor musun? Ciddi misin? Evet. Tilki farklı yöne doğru koşuyor. Abi böyle bir şey yok ya. Gel yaklaş. Yaklaş. Arttırayım mı? Bir şey arttır. Heh. Dur. Arttır ışığı da ona. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kastamonu'nun yaban hayatını Onur abi seninle de desteğinle, eşliğin sayesinde bitirdik, tamamladık. Bence çok güzel oldu. Bence de çok güzel oldu. Her ne kadar ayıyı çektiğimizi sen beni çekemedin o esnada. Vallahi. O çünkü ayıyı gördüğümüzde çok büyük heyecana kapıldık. Ekrana tekrardan verelim. Ayıyı da çektik. Yani böylece yırtıcıların aslında birçoğunu foto kapan artı elimizde tamamlamış olduk. Onur abi ayıyı da çektik diyor ama foto kapanla artık ayıyı çekmek artık sayılmıyor. O yüzden hani elle çektiğimizi ekstra ayıyı çektik diye yorumluyor. Evet. Hem foto kapanla hem elle ayı, domuz, tilki, çakal, tavşan gibi yaban hayvanlarını görüntüledik. Tabii gündüz çektiğimiz yırtıcı kuşlar da bunlara ekstra oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir serüvendi. Kastamonu'da bizi kendine hayran bıraktı. Şimdi artık Batı Karadeniz'den sıyrılıp Doğu Anadolu'ya doğru yola çıkacağız. Bu sefer tüm ekip yolda olacağız. Kurt sürülerini, ayıları görüntülemeye çalışacağız. Yine yeni videolarda görüşmek üzere diyorum abi. Sana da tekrardan teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler.